bujibatte hotte, pani hotte. Manuchunore bujibatte hotte. Manuchunore bujibatte hotte. Bekkune dol lage bojo, dol lage bone bo, mane hudu age, ja jidikke subida moto, ta bone bo. Jehetu pujoniyo bhikkhu songho aro ama ittun aro bana sudi mukhe rona dibe. Ama aro somoy nei, 11:30 bajje. Sodhormo srobon durlob, Buddhor uttodi durlob, manob jibon lab gorana durlob. Sei durlob mohotto khonani ami ei muhurte ami lab pelong, sodhormo srobon guribong. Bibhinno adamottun iccho, sodhormo srobon guribatte hottiya, bap-bei ma-bon lok, ei durlob manuj jibon sarthok guribatte dhormo srobon gurinei, kormo ebong kormo pholor ugure bicchej sroddha raginei ami ei bilottun dhuri odhir agrohe agi ei punyo onusthanot ongsogrohon guribatte. Jene te jar jar obostanottun tumi, tumi tomar je hujuli tara dui guri onurodh gorong. Ami olpo kisukkhon pore ami pujoniyo bhikkhu songhor onumoti gorone, ades gorone, ami amar mohoti punyo onusthan arombo guribatte gorong. Punnarthi lok, ecche mohoti punyo onusthananot jara bektigoto, paribarik ebong gyatigoto uddesho dan gotton, mui tara namani ghosona guri dongor. Pritap Nason Chakma dagi, Sintimoni Chakma dagi, sorry, Simantini Chakma dagi, Dhanamoni Chakma dagi. Tara Mohorshi Sagalar Babupara adamottun gyatir uddeshe ebong sokol prani hite suk mongolotte Buddho murti dan, ostoborshe dan gotton di. To jai hok, punnarthi lok, tumi je jiyot ago, lokki lokki guri bojogoi, ami hono mul onusthanot firi jebong. Namo Triratnaya. Patturu turu. পরম পূজ্য বনভান্তের শিষ্য সংঘর প্রধান ভদন্ত প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবির ভান্তে, শ্রীযুক্ত সেবক জনপ্রতিনিধি, 5 দিন সংঘ শান্তি ধর্মযাত্রার পূর্বে পুণ্য হলাবত থুই পূজনীয় ভান্তে দাগি আরো দূর দূরত্তুন ইচ্ছে আগত পুণ্যার্থী উপাসক উপাসিকা লক্ষণ। ইচ্ছে হলো মাঘ মাসর 21 তারিখ, 1432 বাংলা বছর, 2569 বুদ্ধ বছর, 6 ফেব্রুয়ারি 2026 ইংরেজি, রোজ বুধবার। Punyo onusthanan hodar prothome guribar bego age Buddho dhormo nonogiro Gojen Bhogobanore akbare madaloni ju ju guri. Se somare ama Changma jador dangor mani Srabok Buddho Bonobhanteyo akbare sroddhaloi ju ju guri. Aro iyot sottotte guri mojongor punno hedot ojol guri jagat boi agon porom pujoniyo bhante songhoreyo akbare madaloni sroddha guri ju ju guri. Se somare dur durattun icche agottori dhormo report suni gompi sroddha bhola dhormo porayoni upasok upasika lokkonoreyo ju ju. Bhalidi ar moitrimoi srit tingun huchkana janei jokkon hocche punno haman prodan gotton jeye. Ikkunu punno holabo adani guribatte jei gurile sroddheyo bhante dagire phul dinei sroddha janebong. Bhante songho toppettun phulor torabo buji pabo songhor prodhan sroddheyo Jinopriyo Mahasthabir bhante dagi, sroddheyo bhante dagire phulor torabo buji dibatte hojoli gorongor. Punno holabo tohoye mukpatti Mohalsuri High School-or sommanito prodhan sikkok, Jnanodaya Bono Biharor porichalona komitir sommanito sobhapoti Dangu Nibul Bikash Kisa dagire. Mui Dangu Nibul Bikash Kisa dagire phulor torabo buji dibatte Punnarthi tottogune hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Mondoli, bhante dagire ami gobinanor. Ikkine ami porom pujjo Bonobhanter rojini Joy Joy Buddho Dhormo gittoloi bekkunore lugi uddine punno mugudya thulibo. Gitto geba begor sin pujjo gidor habi dangu Ponchosilpi babe ejan bibak Sroddha Chakma a Sonali Lokko. Ejo sale bekkune mon dinei di, at jur gurinei, dhormo gittoloi bekkune suni, a bekkunore hujuli guri, tumi at jur guri jaja bacche dari dogoi. Hona bekkunore dari bar hona ho. Ei kono na, ei tui lagai to kono. Bekkune je je dari dogoi, at jur guri shobdo guri amra jate sofol oi pare. Sini, sini, sini. Ei doli. Joy Joy. Hello. Hello. Ekku aro bek guri ama jadilok murali sange sange guribatte biritti pachan ridi sudungo Suddho Sangho obo. Sroddheyo Bhante Sanghottun biritti pachan ridi sudung prarthona guribatte hujuli gorongor. Begor mok patte onei Dangu Suprakash Chakma dagi. Dangu Suprakash Chakma dagi Ponchosil prarthona guribatte punnarthi umur tokko onei mui hujuli gorongor. Sadhu, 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 sadhu. Jene mui Ponchosil prarthona guribar age sei Tothagoto Sommok Sombuddhore mode siye mui tinbar juri bolang. Ar tomar amar bekkunor kolyan mitro, Srabok Buddho porinirbapito, sroddheyo Bonobhante mui tinbar juri bolang. Ar ecche monche upobisto sroddheyo bhikkhu songhore mui tinbar juri bolang. Ar ecche ei onusthananot bap-bei ma-bon lokkun jara eccho, tarare mui estor bisese sroddha, shubhechcha ar moitri moy prarthona janei. Ami sroddheyo bhikkhu songhottun ekku bekkune ek somoy tin soro Ponchosil prarthona guribo. Prarthona guribatte mui bekkunore binito bhabe hujuli gorongor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Sroddheyo Bonobhante bondona guribo. Appamatto sutimanto puruso dullabho, Buddho putto Bonobhante araya puggalo, gahono araye bihari dvadasa vassani, dhutango sila vimala digha eko sari, asesa dukkharo muni Buddho gyano labhi, asaratta kamala pade sirasa namami. Dutiyampi appamatto sutimanto puruso dullabho, Buddho putto Bonobhante araya puggalo, gahono araye bihari dvadasa vassani, dhutango sila vimala digha eko sari, asesa dukkharo muni Buddho gyano labhi, asaratta kamala pade sirasa namami. Tatiyampi appamatto sutimanto puruso dullabho, Buddho putto Bonobhante araya puggalo, gahono araye bihari dvadasa vassani, dhutango sila vimala digha eko sari, asesa dukkharo muni Buddho gyano labhi, asaratta kamala pade sirasa namami. Sroddheyo bhikkhu bondona. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sāssi. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dhārayatvāna kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dhārayatvāna kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dhārayatvāna kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ Khamatu no bhante sangho. Mayang bhante sangsara vatta dukkhato moncitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayang bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante sangho. Dutiyampi mayang bhante sangsara vatta dukkhato moncitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayang bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante sangho. Tatiyampi mayang bhante sangsara vatta dukkhato moncitvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayang bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante sangho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Uposthit shraddhaban, shraddhaboti punnarthi upasok upasika lok. Bhogoban Buddho hoiye, tomare dan, sil ebong bhabona guribatte. To tumi dan goccho, sileo protistito oyo. Aro jodi bhabonabo 2-1 minute guri parile, tahole Buddho hoide doge, ecche tinogan ham tomar sire jebo. Haje bekkune 2-1 minute bhabona guribatte manosik bhabe prostuti lo. Ami nijore jannire gom pei, thik temni hoj peye, hoj no peye, toda dekke no dekke bek poran bolagunor mongol kamona guribong, orthat sokol prani sukhi hok, sokol prani sukhi hok, sebabe jugujubi moitri bhabonabo guribong. Ready? Ek, dui, tin. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. Shraddhaban punnarthi upasok upasika lok, porom pujjo Bonobhanter sisyo songho prodhan totha Raj Bono Biharor abasik prodhan Bhadanta Praggalongkar Bhanter 76tomo shubho jonmodin upolokkhe Bonobhanter sisyo songho sudu Rangamatti Raj Bono Bihar hoite Dharmapur Arjobir Bono Bihar porjonto prai 70 kilometer pot adi jene je sidu tar sei shubho jonmodinore shraddha, somman ebong gourobanwito guribatte ami ei podojatra lammei. Te sibe goto hille ami suru gocchi. Tumi bekkune samajik media dekko. Te prottek jagat je jaganit ami pindochoron gocchi ebong kissukkon jatra biroti dei, sei sujugot oneke onek dan ongshogrohon gocchon. Ami sigun ek prokar mani thoiba thoyei. Amar dirgho pot adine je hoto porishrom, tenga pada huli jiyegoi, oneke bhante une garit guri jeyondoi, hoja utte, tobuo dhorjo sorjo gurinei ami sei lokko sthanot posibattei drirho protiggo guri agi. Toi sei jara shraddha dan amare di etton, sigun ami mani thoi di ei dugor porishrom gurinei amar je manjeyo dedon, amiyo porishrom gurim, sei tengagun bekkun porom pujjo Bonobhante lalito sopno Rajbon Biswo Santi Pagodabot ami bekkun toma tengagun di dibongoi sanye ami mani thoyei. Ta tumiyo sei punyo sujugot judi jattun jattun mone hoi, sei porom pujjo Bonobhante lalito sopnogan, orthat Biswo Santi Pagodabo hamanot tumiyo punyo ongshogrohon guri paro. Ejotte dui ek, ei major moddhe ami ugurendi surabo haman guribong, sibe steel-or guribatte sanye siddhanto oye. Ami judi sei surabo judi boje pari, tahole porom pujjo Bonobhanter sopnogan poripuron guri denar ami 75 bhag lungibongoi bilinei ami ekkan dharona gocchi. To sei mohoti punyo onusthananot aro judi tumi ei sob ongshogrohon guribatte so, ei ami amar volunteer-une 5 minute tara sen iye guribak, shraddha dan tara songroho guribak, tumi sot ongshogrohon guri pariba. Hoito amar volunteer hom agon, jara paro, ashe pashe tumiyo tuli di paribe, jara tumi iye guri paro. Ekko polythene loi loi tumi haman somoyan jate ekkena deri noi para. Jehetu somoyan nire ditte oi, te parle je jingiri paro sindi, polythene tolothene dinei di, puro ucche ekkena sombol di di gora guri goro ai. elong Bonobhante, ei jugor Bhogoban. Ei jogot lega ebo, ei jagat, ei jogot lega ebo, ei jagat. Juri jari sorasori, mon murot guri biri, mar jini egamone, hiyo jore tumi. Juri jari sorasori, mon murot guri biri, mar jini egamone, hiyo jore tumi guri. Tui pele ei jonomot mor sugo nirbana. Tui pele ei jonomot mor sugo nirbana. Ama ei Buddho jador sonador ebo. Ama ei Buddho jador sonador bijogo. Lega thebo ei pittimit Bonobhanter nam. Lega thebo ei pittimit Bonobhanter nam. Mor gona adaman don pada jaga. Jidu elo Bonobhante, ei jugor Bhogoban. Bijogot lega thebo ei jaganir nam. Punnarthi upasok upasika lok, Bhikkhu Songhor Shanti Dhormo Jatrai obhimukhi ei Malsuri College-o madot tumi je jidukkun egottor oiyo, somodotto bhabe Buddho murti dan, Sangho dan, Osto poriskar dan, aro bektigoto bhabeyo oneke je ongshogrohon gocchon di manye elo. To bek danani eksate dan utsorgo guribatte Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa honei Buddhore age bondona goro. Prothome Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu. Tarpor songho dan ar osto poriskar dan eksate hoi didong. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkharaṃ saha attaparikkharaṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me attaparikkharaṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkharaṃ saha attaparikkharaṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me attaparikkharaṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkharaṃ saha attaparikkharaṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me attaparikkharaṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkharaṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema, pūjema, pūjeti. Sādhu. Tarpor kissukkon age tumi je Rajbon Biswa Santi Pagoda-r uddecche jar jototuku samortho age, sei punyoni utsorgo. Mayaṃ bhante saṅgho etasmiṃ Rajbon Biswa Santi Pagoda nimmāna kamme tata dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ sabba sukha sampatti paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho etasmiṃ Rajbon Biswa Santi Pagoda nimmāna kamme tata dānaṃ dema. Idaṃ me dānaṃ sabba sukha sampatti paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Mayaṃ bhante saṃsāra kantāro sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya dhammañca dhammavipākañca saddhā hitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ samādayitvā mama paralokagata ñāti samasāsa mama kalyāṇamittañca devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya imaṃ buddhadhujjaṃ imāni saṅghadānāni imāni attaparikkhāra dānāni Rajbon Biswa Santi Pagoda nimmāna kamme tata dānāni Hindu dānāni nānāvidha dāniyo pattāni āyasmanto bhikkhusaṅghassa dakkhiṇalokaṃ sencitvā dānaṃ dinnaṃ imaṃ puññānisaṃsaṃ lābhetvā sabbadukkho parimuccissāmati. Ani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. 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 Puññaṃ me udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe yakkhā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃ sati. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāhaṃ, vāhaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāhaṃ, vāhaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāhaṃ, vāhaṃ hotu nibbānassa paccayo hotu. Petaloke niracchāna nirayassaṃ ādisitu, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha vasundharī, sotthī hotu bhavatu vitthatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkhāto pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me. Tomar bekkuno hito suk mongolarte totha sokol prani mongolor uddesye ami tomar uddesyo gurinei Bhogoban Buddho lokkat je mongolo banittun Koroniyo Moitri Sutto pat guri dibong, sroddha guri at jur guri suni diba. Sutro bosase dangor dangor sadhubad dinei punyogan onumodon guri loyo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yatthaṃ santaṃ padaṃ atikkamissa, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santo sakko ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya yaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Iminā saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Iminā saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Iminā saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Sroddhaban punnogori upasok upasika lokkun, Sil Dharma Janti Lok, ikkunu sroddheyo bhante dakittun dhormo hoda sunibar agedi, icche ami ekjon muluk korbattun ei onusthananor poidane dek padi guri hiju hoda sunibong. Dek padi guri hiju hoda hobatte mui hujuli gorongor Dangu Jonok Prakash Kisa dagire, Mohalchari College, Probasok. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddho sanskriti ononno punno bhumi, Pujjo Bonobhanter sriti beja Rangamattiya Rajbon Bono Biharor bego mangola. Sroddheyo Pragya Bhanter 76tomo jonmo barogi buje ecche amar ei bhikkhu songhor shantir podojatra amar ei punno pholabo siyan hoito amar bekkunor jana age. Mui songkipto guri hobar agendi poilendi amar sei hajar bojoror srestho mohamanob, sorbo pranikulor mohakarunik Tothagoto Bhogoban Buddhore mada longe diyat jor guri mono bidirettun tinbar mui soron gorongor. Sei somare mui soron gorongor, diyat jor guri mada noto gurinei. Amar ei Sadigang Hill Tracts-ot Buddho sodrish amar Buddho dhormonore puno jagoronkari amar Rangamattiya Rajbon Bono Biharor sei proyato Sadanananda Mahasthobir totha Bonobhante dagiriyo mui ecche punno holabot soron gorongor. Mui otaliya juju bondona janangor amar ei shantir dhormo jatrat jara dirgho pot pari dinei di ecche Mansuri College-o mattot egottor oye amar sroddheyo pujoniyo onuttor bhikkhu songhore mui matha noto gurinei bondona janangor. Sei somare ecche jara amar ei punno holabot nana elakattun murubbi totha sorbo sonmanito upasok upasika aji oyondi. Amar ecche ei ayojon komitir toppettun bekkunor pokkettun mui bekkunore kritoggota ebong sonman janangor. Jara ecche iyot ebabe uposthit no ole amar ei shantir podojatra konodin sarthok no odo. Jai hok, ei podojatrat amar sroddheyo bhantegune, sroddheyo bhikkhu songho hellettun dhuri podojatra gojje, ecche ama idu lumigi, ecche tara bek Itsuri jebak, sei bade aro Dharmapur Bono Biharot jebak. Tara Buddho dorshonor je ohingsa, obed, Ei je Buddhor omrito dhormobani dharon guri, palon guri, amar obujo dayok dayikaunore podojatrar moddho dinei amare soron guri dedon. Ami Buddho dorsonan nuo gurinei aro ama monot jate ami dharon guri, palon guri ebong sebabe ami jibon japon guri. Te jai hok, Bhante dagir ei podojatragan shubho, sarthok hok, amar ayojon committee totha ei Malsuri basi, Malsuri sagalar toppettun ami shubho kamona guri. Tara ecche ei porjonto aro hakkene tara jebakkoi, lamba hoda hobar amar somoy nei. Ekkan soron gorongor, 1995 salot sroddheyo pujjo Bonobhante ama ei kolejot podarpon gojje. Ami ottanto soubhaggoban sei digottun. Mui sei somoy amar sroddheyo sir Moitri Prasad teacher-e ei dinno soron gorongor, ta uddoge amar sei Bonobhante ami sekkene amar ei Malsuri kolejot tuli pajji. Aro ecche mui soubhaggoban mone gorongor, ei santir podojatrat je 200 bhante ami ama kolejot ebong ei Malsuri madot, Mohalsuri sagalar ei mattot ami je bhante dagire ekkana tuli pajji, siyan loi mui gorbobodh ebong amar sroddheyo principal sir-ore mui kritoggota janangor. Te je amare ama kolejor porikka soler, tarporeyo ecche bondo age bidai hoito amare te siyan ei sujogkan di pajje, senotte mui sroddheyo Shamsur Rahman sir-ore oshesh kritoggota janangor. To mui ecche ei onusthananot ama Malsuri sagala, Gyanodoi Buddho Vihar sagala, ei Mubasuri Bono Vihar sagala, ei amar Milonpur Buddho Vihar sagala, totha Mohalsuri Sodor UP, Mubasuri Union, Maisuri Union, ba totha Khayanga Saranath Bono Vihar, ebong amar ei Maisuri upojela basi, Maisuri Unionor ei upojela basi, totha Ramatte hoite amar ekbare Senge thum porjonto ama ei sagalabor onek manuj mor dristigochoror. Bekkunor suk santi, bekkunor nirog, bekkunor dirghayu kamona gorongor mui, bhante dagittun prarthona gorongor, amar ei sagalabo jate ami ei dhormo jatrar probhabe, ei santir jatra, dhormo jatrar probhabe ami jate susto, nirog ebong dirghayu lab guri. Ecche jara iyot uposthit ebong jara tenga poije padinei ei onusthananore sarthok gojjon, taratteo mui sroddheyo bhikkhu songhottun ashirbad prarthona guri dongor, ami jate ejette dino suge santite dirghayu lab gurinei ei santir podojatrar probhab purinei puri ami jate suge thei pari. Mui ar mo songkhipto hodan lamba gottung noi, bhante dagi ar adi theba. Sorbosese bhobissote ami aro ei dhoronor obhutopurbo je ekkan santir podojatra, jiyan ami er age honodin no degi, amatte iyan ekkan obhutopurbo. Ei obhutopurbo podojatra aro samnendi jate lagatte, aro jate samnendi ami ei dhoronor seba guri pari, bhante dagittun sei prarthona bekkunor toppettun mui prarthona gorongor. Sobsese jehetu somoy hom, bhante dagir tarar ei santir podojatra dole dale thum guri parinei, mui arekbar bhikkhu songhore bondona janinei mor songkhipto boktobbo iyot oi thum gollung. Sadhu, sadhu, sadhu. Punnobhumi upasok upasika, ei onusthanor poidene ami murot gorba dangu Professor Gyan Prakash sir-ottun hissu hoda sunilong. Ekkene amar pujoniyo bhante songhottun ei onusthanor poidene hissu gunor gunor hoda sunibo. Somoyan nirupikki onar harone dijon habi bhante lagettun dhormo hoda sunibo. Punyo guriyonor udije dhori dhormo hoda hobo, durottun ecche ama gorba bhante, shroddheyo Saman bhante lagi. Togoi bekkunor toppettun digola uje prarthona gorongor, bhante lagile jukkol gocche jinghani tugor bhagor hodani porak porak hone hobatte. Sadhu, sadhu, sadhu. Good afternoon, Upasok, Upasika, Mohasoi, Sekretary. Bekkunore patturu turu guri bile diborot we are from Dhammakaya Foundation Thailand, very happy to participate the first ever Dhamma Yatra program in from Nangsamati to Prakassari. Dhammattun duri Hagara adi jana je Dhamma rajedo. Bangladeshor Parbotto Chottogramor prothom idikke ekkan oitihasik hamot amiyo ejal dine ami hub huji oye. Many times we come from Rangamati to Prakassari, Prakassari to Rangamati. Many times, but only by car, but this time by our foot, by walking. Ami Bangladeshot ele idu Sintex-ot ei Hagarasuri loi Rangamatti ujon lamon, ujon lamon, besi bhagoi gari loi ada udo guri. Ebara hintu nije thenge adi adi goda Rangamattittun ami Hagarasuri mukke jei. But it's the most happy time we come to here because the Dhamma Yatra program very great, very for everyone. Ebara ei ekkan onusthanot Dhamma Yatra program-ot ami ecchi. Ei dhoronor ekkan onusthanot ejana ortho olode Dhamma Yatra ekkan birat mahatto age, ekkan gun age, birat punyo ham age siyot. Normally, Bhikkhu Sangha in Thailand, after 3 months vassa, after finish 3 months and Kathina, they go Dhamma Yatra. Te Thailand-ot moddhe do iye nuo noi, Thailand-ot normally idikke ami guri di olode 3 mas song bade dagi borsa baj guriba, borsa baj sej ole tara je 3 mas song bhabonar je ekkan punyo dayok dayika ami dili dilatte jeinei je jaga jaga goda Thailand-ot ami adi adi bere idikke gurinei. Many master of Thailand, very famous master, everyone for Dhamma Yatra. Jara Bonobhante dokke gurinei bor bor bhante uni, jara hub ekkan sadhok, gyani, master, bhante, bor bor guru bhante, tarai ibabotte ham guri guri Thailand-ot sedokken pot degedi jeyon. Because Dhamma Yatra is the way to practice ourselves, mostly, especially Bhikkhu Sangha, to be hard practice to enlighten. Karon Buddho somoye je hosto gojjon, Buddho dagi adi adi bereyon, te din otikranto oye, amar ekko poribeshani judo oi jar, Thailand-ot din din sohoro mukke, gari mukke ode ode, Buddho oitijjorani din din ari jadondoi, senotte bilinei hard work jiyanore je Buddho dagi kothir kothor sadhona dhyan gurinei je adi adi hosto anore gojjon, siyanore tuli ragebatte jeinei ama Thailand-or moddhe ei babotte haman nitto goron. Do you think walking from Rajabhat Vihara to Dhammapo Prakassari is easy or difficult? Te ami hor hei, Buddhore to hobe jut, omuk jagat jeye, tomuk jagat jeye, bereye. Ecche bana Rangamattittun Hagarasuri jada, ama hobor oye, ami hor hei. Leng oyon, keu adi no atton, keu puri royon, nana ebar puri upolobdhi goron, Buddho hidikke gurinei hosto gocche. It's not easy, but Bhikkhu Sangha, we practice ourselves during the walking. Every step we practice our mind with mindfulness. Eto je hosto, eto je kothin ham, hobu bhante dagi, siyanore hosto mone no gurine, sugotte mongolotte, nana jagat ami je obbessan ragiye, siyan ragibar chesta guri. So every step by step means every step it means we punyo. Every step is punyo by punyo. So we on Bhikkhu Sangha very difficult but very happy. Se adana, bana je adana noi, proti pode pode, step-e step-e, amar je punyo ekkan je songslishto age, jehetu ami siyanore Buddhore soron gurinei, sriti gurinei ami adi, proti huje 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 huje, proti huje huje amar punyo eje. So, and everybody, upasok, upasika who come to support, welcome, give flower, water, offering food, dana, they get participate this great merit with the Bhikkhu Sangha. Ei dhoronor moha ekkan punyo hamor moddhe nana jagai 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 icche je sroddha gojjon, onusthan ayojon gojjon, hajar hajar manuj duro durottun ene je tumi punyo guribatte iccho, amar je bhikkhu songho moha kormo loge, tumiyo nije diyo, tumiyo se punyo bhagi obagoi. So Dhamma Yatra program is very great program we should do everywhere. Te ei onyo punyo hamottun ei Dhamma Yatra goranar sasonotte hoto ekkan upokar, idukko manuje upokar ola, idukko manuje iye senette great merit iyan ekkan moha punyo ekkan je kormo sompadon gora oi Dhamma Yatra goredi. Our master Luang Por Dhammajayo said, the Buddhism will be flourished by walking, mean by Dhamma Yatra, and be sustainable by sitting or bhavana. Buddho dhormo tigi ragebatte jenei ei diyan pot, ekkan olode bhante dagi doya gurinei judi adame adame ghore ghore manje judi edokke judi dhormo judi prochar prosar judi hosto no goron, tole Buddho dhormo tigi thedo noi. Aro ekkan olode bhabona. Bhabona gorana, dayok dayika unore prochar prosar guribatte bhante dagi hosto gorana, Dhamma Yatra moddhe, ei diyanor moddhe diyei Buddho dhormoan tigi rageyon ebong tigi thebo. When Vimalananda Bhante, Mahametta Bhante inform me there are Dhamma Yatra program in Rangamati, Chakrasiri, I cannot imagine what happened. But when we coming here, it's very, very happy because many people, many devotees everywhere. Jekke Bimalananda Bhante, Mahamitra Bhante more hoyon, tomar dokke guri amiyo je Dhamma Yatra guri dong sei. Te kolponai guri no pare, hi obo, hene obo, jibonor moddhe edokke noyo degi. Te accha jai hok, tobuo te ekkan mono sahos gurinei ecche, thik age, amiyo tomar loge adibong. That means even the first time doing very great success of Buddha Sasana in India for Dhamma Yatra. Hintu practically ene e mui iyan toma hamanore hoi parong te great success, mane je ekkan moha sofolota tumi hoile ijebe eto je sofol lab guriba, mui asole kolponai guri nw parong. Birat tumi sofol orjon gojjo prothom barotte. That means everyone, all Bhikkhu Sangha, all devotee here, everyone get a great merit together. Tar mane olode goda pittimi soho tumi je jara ago, ami bekkune mili juli ekkan boro kormo, ekkan punyo kormo sompadon guri pacchi. May the fruit of the merit, this merit will be bless everyone to born in the Buddhist society, to get a have opportunity to learn the Buddha teaching and enlighten as a Buddha and Arhat finally. Porisese tumi je jara ei punyo ham gojjo, ei punyo phole jonmo jonmantore Buddho kulot jonom lonei loi, edokke gurinei Buddho gyan, Buddho gyanando jonom lonei loi, ontime nirban labor edokke dugottun mukto oi paro para edokke ashirbad gorong. Sadhu, sadhu, sadhu. Punnarthi bhante mohollo, amar onusthan prai sej prante. To jai hok, upasok upasika lok, program gore birung birung, somoy jalloi honni. Ekku amar sej desona sunibar pala. To sei pujoniyo bhantettun sej desona suninei amar purno onusthan thum guribo. Tar agendi dur durantottun icchu punnarthi upasok upasika lok, mui tomaidu committee toppe oi Ar Mohorshi Basik Tottiyo mui toma madalani attu guri hujuli gorongor. Pujoniyo bhante sej desona torporoi pujoniyo bhante dagi debakkoi, jate je je obosthanot ago, sei obosthan ebong tiyag no guribatte jar jagat sroddha mon loi dare thenei sadhu tuli prodan guri guri thenei pujoniyo bhante dagi debar subebostha ami guri dibo, ei ajan tomai dibar agon. To jai hok, amar sej desona, ekko sej desona dibo. Ei Shanti Dhormo Jatrar punno monchot songho prodhan, mukpatri hoi buji age sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhante Mohodoy dagi. Ami pujoniyo bhantettun amar jugor jingani jene ujuni di pari, jugottun mukti oi pari, sei baledi siri johodani dhormo desona dibatte bekkunor totte onei madaloni tinbar ju ju gotamo. Sadhu, sadhu, sadhu. Pujjo Boro Bhante Sisyo Songho Prodhan, Raj Boro Bhante Kutumara Office Prodhan, Sroddheyo Proggalongkar Bhante, 76 pala subo jonmodin 8 February. Sei jonmodinot tare bhikkhu songhor toropottun sroddha janebatte Pujjo Boro Bhante Sisyo Songho Bangladesh name ami Bono Bihar Bhante porichalito oi, sei songhor pokkottun, Raj Bono Bihar pokkottun uddog loi adi adi dinei dhormo jatra gurinei sei sroddha janana oi. Te jade jade pode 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 ami nana jagat obosthan guribong, girebong, sei onusthanor ongso ijebe tomar ei Mohasthobir Sorkari College-or majot ei punno onusthan. Te bhagabette kritoggota janangor Mohasthobir College-or principal soho college kortripokkore, tara amare tomare aro Mohasthobir College-or, Mohasthobir Sorkari High School-or prodhan sikkok, tara somotto, tara proti kritoggota, onusthan tule dhore goranai, onusthan guribar onumoti denai. Te mui hiju hoda age, Tothagoto Orhot Sommok Sombuddho, tar procharit dhormo, paniji, kunji, songhore hide puri bondona janangor. Buddhor lagon logoi, jar lagot tumi, ja hoda tumi, ami tumi ei sagala 2500 bojor agon Buddhor sei dhormogan jamottun tulinei janibar, bujibar, palibar ami chesta guri. Amar tomar bekkunor porom pujjo Boro Bhantereyo idot tuli bondona janangor. Ar jar jonmodinore sudolone loi amar Shanti Dhormo Jatra Sroddheyo Proggalongkar Bhantere bondona janangor, tar dirghayu nirog, nirog dirghayu prarthona gorongor. Se loge mohan bhikkhu songho jibonot etto no adon, etton bote homo homo etton. Eto hosto gurinei theng piri, gabana piri, hoda utton. Tar poreyo Buddho Dhormo Songho Pujjo Boro Bhante Sroddheyo Proggalongkar Bhantere sroddha janeinei etton, toma punyo onumodon guri dedon, tara proti kritoggota, sadhubad. Ar tumi ei Mohasthobir sagala, Binodpur Bono Bihar, Bhubasuri Bono Bihar, Gyanodaya Bono Bihar, sumotto nanan jagattun egottor onei bhikkhu songhor proti tumi jebhabe sroddha, somman, gourob janela, bhikkhu songhore pindodan, panidan gorla, eni goranai jibone mul mul daitto palon gocchon, jibone sohojogita gocchon, tenga dinei, hodadi bekkunor proti kritoggota, sadhubad. Ar tumi jara eni ei punyo ghor gorila, jara mon hei no paron, hei no paron, aro jibonot abot bibot, harot jarot judi duk dorot tole, sini adedi bekkune nirapod, nirog sukhomoi jingani lab guri paro, ei bor magi dongor. Tomar committee gotton hi gotton hobor no pang. Ek nombor dabiyan olode onusthan thum obo, abar jinis habiyo ei matto jate goda poriskar oi. Ek nombor dabiyan. Itte ei jinis no oi, principal ho, college-or matto ho, igun jedokke manuj ho, goda matto se ama college-or se. Ei hodan jate ami suni no para, tumi suni no para, emon bhabe obo. Onusthan sej onar sade sade goda pitto guri ami jate ekkan video ekkan rakhi jate goda para. Ar uno jiuno amra habiyo, siyot jate poriskar porichonno tara, aro bathroom toilet jate goroni, siyot jate poriskar porichonno tara ase. Tomar tengo dabiyan. Te boiye boitte sedi Buddho adi adi dhormo prochar gocche. Sidu do ekkere ekko gari gora no elo. Ami do malo nei. Apni adi adi gore. Ami bek gari loi. Ei je ebaro Sroddheyo Proggalongkar jonmodinot, jonmodin agedi, Pujjo Proggalongkar jonmodin agedi, ami ekka mane gurinei, hoda hoide de. Bodolani Proggalongkar jonmodin agedi guri pala oi, ebar ami ekkena dom guri ongsogrohon guri ejana. Bile hi? Adi adi jete ami to ongsogrohon guri. Te bhikkhu songho to handa dol obo. Ei dolanar ongso ijebe tumi ujje dolo hagoj, soina diye, ba soina honna, koti pujo punyo honna, se ami jemon punyo orjon guri, se punyano tumi bhagidar oba diya. Senotte mui aro age, bhat jemon ek thal seni noi, habor subor ekko pencil bojji hane habi no pare no. Thik sebhabe ei dhormo jatrar ongso ijebe tumi jedokke utsaho uddipona loi ham goccho, tenga do, nanan jon nana uddesho loi je punyo gorila, ei monan jate more song thai ba. Mane je gotha ekku, gotha ekku, pake ekku oi, oi ulo oi gela oi, aji gori ja. Ei je mote ba oi, ei je jora ba oi, se jate no jara. Jodi no jara, tangma ba oi, ekale jodi amar buo ase baka. Mane ei monan, ekke tomar je monan, ei pobitro tomar dende, se monan, sroddha, bicches, progga, ja monan oye, se monan jate ajibon songsar para, tomar hojoli, abdan. Jate je santi tumi hamona goro, je suk hamona goro, ami hamona gori. Bana hamona gorle noi, se loge kormo sompadon gorle, se gai gai age. Te aro bole amattun bagi tha poribo, tigi tha poribo, bagi tha poribo, tigi tha poribo, amattun bek sektor-ot tha poribo. Bhante sector, rajniti sector, orthoniti sector, moi murubbi sector, tumi jara somajor moi murubbi agon, se sector-bo, bhante jigun agon, se sector-bo, mahajon jigun agon, se sector-bo, ebong satro satri jigun agon, se sector, jigun sahajjo gotton, bek sector-o manuj dol lage. Ei dol guri hi oi, se loge dhormo sector-bo. Loge hole hamare na poribo. Tarpor jini ami se tumi sob gai gai automatic oi jabo. Te tumi aro en prottekti sector jate dol oi. Oi je mui somajore call didi. Othoba iyare somajore ekka hong. Ekko bhat, ekko misti. Mo tai jai tui misti. Bhante aro mo dibo, boydo misti, daga midi aro misti, noi, boydo misti, daga bati misti, tui aro misti. Tini daga ki aro? Ei, ami tui ki kora? Ar hoyto ta, ei, ta na hoyto ta kinno. Sibe ha porne si hobor no pang. Sibe bue, bati di, sibe ye, medical ta kani. Kiti sa, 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 di, di, di. Ei, tui hi pani hoda hoye ji? Talo bocchi, ala bocchi ma, talo bocchi ma, ma dorkar. Acha, ei bocchi ma bo jiun ago. Redot thebo ni, hille thena ami ebong, ecche redot thebo ni. Ami hi, ma bo dui dara ago. Phone number bo mui diye de, ekko siyen bidire olode mo boyon. Boyon loi dai somani bidire guri dibe, boyon bekkun. Tobe, bana mone mobile, mobile loi, mile ho, morot ho, nek ho, muk ho, ji ho, ku ho, Malpure, ami, mobile na ho, ei mobile na ho. Hoda hoda, na ho, ei, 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 amar mission alada. Shantir poribatte jate shanti thake, oto shanti hoda hole, shanti hoda hole, mane shanti hoda hoi gele do sini lam nidu iri. Iyan je shantir podojatra, shanti hoda hole ekku ekka hodi dibo, ekka buji guri dibo. Ene gurinei mane siyen pore. Anonder bisoy. Ei se Buddho ubodejjani Bhante uno je tomar tulona hom puribo. Ei je bidire boi ase niyo, iye hoyto bej hom oi. Tarpore oneke hoyto mui suguri no hang, boda no hang, gun no hang, hoyto oneke suguri ani, boda ani, mo iye, mo boda no lode bhante, mo suguri no lode. Ei mono no ani gari ari. Te tumi jodi tele, tumi je hono bhante no loiyo, ei je mon rai gari ari. Te tomar proti onek koto kritoggo, ar college kortripokko, ei sagala manuj tomar proti kritoggo. Ei je mon, ei onusthan guri tomar je mon tui, se mon masi gandade, jibonor sej din porjonto tumi dei, dhormo tumi dei, ei je amar dhormo jatra, tomar pindo dena, Buddho Final stop, maybe this is finished. After that, only crossing the border, crossing the river and stay. Ebong amar ei Parbotto Chottogram je hanahani maramari soler, hono mono jate moitri bhab jagi uni, moitri bhab jagi uni, bekkune ekota boddo oi thei pari, ekota boddo oi thei jate ei sagala kankal sura thei pari, haburi pari, ebong amar Parbotto Chottogram santi firi ejok, goda Bangladesh santi firi ejok, goda biswo santi firi ejok, tomar punyo phol lab gori, ikki bek koron lab gori ejok, ebong aro sej onurod olode, ek nombor dabi olode monot thebo, jate goda matto oi, ar goro duo duo bai ada oi jodi thak thele thak, jate jate ekka poriskar porichonno thago, ar jodi puri fele ba, puri fele ba, jodi puri fele na, jodi puri fele jate dol oi, ei chesta guriba de, ei punyo darai, prithibi poran suk bora, bora, suk duk duk mukto duk kone, mo bari ora yo, suk guri dilu. Sadhu, sadhu. Punnarthi lok, tumi sene boi motto, sroddha bhante aat jur guri, tumi bhante bhante Bhante, sangho, nibbanassa paccayo hotu me. Bhante sangho, ami jara ekatorone punyo gorilung, jara ei bekkune ei punyo darai nirapode, niroge, sukhe santi, nirede, amoi ayu unnoti guri, sukhe santi, nirede, selamoto, jibon haribatto, porohal gyanyo, sumoto hoi, ei punyo loi, ekdin, ekkune, nirban sukhe, sukhe thakto, amar punyo pene, pittimir ek poran jolabot, sukhe jok, pittimir santi lami ejo, lami ejo, lami ejo. Sadhu, sadhu. Gari, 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 gari. Samai Bhante sindi sindi jabo. Ar committee mane. Deri or, deri or, deri or, deri or. পর্যাপ্ত অবস্থায় অবস্থিত লাগবে। কোনো কোনো পর্যায়ে তারা সেই অবস্থান ত্যাগ করে রাখতে ওই কমিটি তত্ত্বাবধানে আমি তোমাদের হুজুরে দাঁড়াবো। পূজনীয় ভান্তে যাকে জ্ঞান করে আমি আমার এই পবিত্র স্থান থেকে ফিরব। তো ওখানে একটা কমিটি করে নেওয়া, তুমি কোনো মানুষকে এলোমেলো করে এলোপাতাড়ি করে থাকো। আমি সাগলা পুণ্যার্থী প্রার্থী মহারাজ দীক্ষা করতে না। কারণ পূজনীয় ভান্তে যে আমার এখানে, আমার এখানে আপনারা আমার যে সমস্ত হামানি age, se hamani age সমস্ত তারপরে যে jittu jittu, tumi ekkena dhojjo dhori thakko, ami hamani ses goronor por pore to ami ghorot jebogoi. Sei somoy tomar committee torof theke. আপনি পিছে থাকেন, আপনি পিছে থাকবেন, পিছে ফোন রাখবেন।